Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Windy Ayu Aryastika dari Universitas Bakti Kencana. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik batuk efektif, tujuannya untuk memperlancar napas dan mengeluarkan sekret atau dahak. Alat-alatnya ada kom berisi desinfektan, ada anduk kecil atau perlak, ada air hangat, dan ada tisu. Selamat pagi, Bu. Pagi, Sus. Ibu gimana, Bu? Masih batuk? Masih. Bu, saya di sini akan melakukan tindakan teknik batuk efektif ya, Bu. Tujuannya agar dahak Ibu keluar. Ya. Bu, caranya tarik napas 3 kali lalu batukan ya, Bu. Ya. Nah, pertama kita memakai handuk kecil atau perlak agar si dahak tidak berantakan. Lalu kita berikan air hangat kepada pasien. Siapkan pom kecil. Ayo, Bu, tarik napas lalu batukan ya, Bu. Tarik napas 3 kali. Ayo, Bu. Tarik lagi. Batukan, Bu. Lalu kita bersihkan dan kita rapikan. Ibu gimana, Bu, rasanya? Enak, Sus. Enak ya, Bu? Baik, Bu, saya akan kembali ke ruang perawat. Nanti kalau Ibu membutuhkan saya, keluarga Ibu bisa memanggil saya di ruang perawat ya, Bu? Iya. Cukup sekian dari saya, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.